Tuduan ta kami. Pagbati, lugay naman ang tuludlo. Kay tuludloan ka. Isa ka man. Mahiwagan sa amin. Rapper. Agoy! Agoy! Aga ka pa. Agoy, practice ka ni. Lulo. Ano naman? Tsaga ko doon gapiko ka lang no. Anong ginasahod mo? Mahiwagan sa amin. Mahiwagang galinin. Mahiwagang salamin na mo na. Gago ka rin. Agoy! Amo na oh. Dapat emotion. Puso. Pilipinas. Ganap. Agoy. Bago. Galapo. Dali naman lang. Dali naman lang. Okay. Posisyon. And 3, 2, 1, action! Mahiwagang balingag! Balingag! Gago! Wow! Boss! Ano ka? Pag volunteer, boss? Hindi kayo, boss? Oh, sige. Bye-bye, hindi ka na da. Wala, boss. Kaya, sige. Naman na yun. Bang, pagbati mo Tuduan music. ta tuduan ta kami. Pagbati. Lugay naman ang tuludlo. Kay tuludloan ka. Pagbati mo music. Always put your head. Okay? And 3, 2. Mahiwagang salamin, di puta! Megs, di ko turuan. Di mo malapit. Teka, saro. Turuan na, Megs. Palayo ko ba Turuan kasi na, mo, Megs. boss? Turuan na, Megs. Amo ni Megs, oh. Tsaga mo ito gusto. Baka lang naman unod. Isa ka man. Hindi sa pagsapak, ah, Megs. Sir, ikaw ang focus kay may Olympics ka pa. Focus kasi mo. Ibugin na yan, puro yan. Okay? Dapat paminsaro mo, pamilya mo, career mo, future mo, kalimtan mo tanan. Ang ginaw... Okay, kasi ma. Okay, go focus. Ano tulog mo? Ay, tutrin ko. Mahiwagang balingag, di puta! Pumato. Salak mo. Salak stripping mo. Umulo mo. Salak mo. Nan, sige, go ka, pwede. Mahiwagang salamin, sarap mong sakalin. Gago ka karon. Punta ta? Salak ni Yayang. Tuduan ta di blaw. O, ikaw tudlo. Salak mo, boss. Ako mo matudlo. Sige, ikaw boss. Ikaw tudlo, boss. Mas lang. Misay, kibe? Ready, 3, 2. Mahiwagang salamin, sarap mo. Ano ka mo? Boss. Amo mo na, oh. Gano'n ka mo doon, ha? Nangyigili, oh. Oo. Dapat dungan na, 3, 2, 1, dungan. One, Mas kani kayo isa lang. Go. One, Two, mahiwagang salamin. Tsanana, mahiwagang salamin, sarap niyong patayin. Okay, ah!